Papá nunca fue a los actos escolares, y durante años yo pensé que era porque no le importaba, porque cuando buscaba su cara entre los padres solo veía cámaras, flores, globos, y abrazos que no eran para mí, mientras yo sostenía mi diploma con las manos sudadas y una sonrisa que dolía más que cualquier caída en el recreo. Y cada vez que preguntaba por qué no vino papá, mamá bajaba la mirada y decía está trabajando. Pero yo no quería entender de trabajo, yo quería entender por qué el papá de mi amiga gritaba su nombre con orgullo mientras el mío solo era un silencio que me acompañaba hasta casa, y así crecí, con aplausos que nunca fueron suyos, con festivales donde mi corazón miraba la puerta más que el escenario, convencido de que no era suficiente razón para que él estuviera ahí. Los años pasaron y mi enojo creció conmigo, se volvió una pared entre los dos, una distancia hecha de cumpleaños con silla vacía, de dibujos que nunca vio, de medallas guardadas en cajones que jamás abrió. Y cuando entré a la adolescencia ya no esperaba nada, me hice fuerte en apariencia pero por dentro seguía siendo ese niño que miraba la puerta del auditorio, y cada vez que lo veía llegar cansado, con la ropa oliendo a polvo y metal, solo pensaba que si hubiera querido, habría estado, que los demás padres también trabajaban y aún así aparecían, y sin darme cuenta empecé a hablarle menos, a contarle nada, a tratarlo como un extraño que vivía en mi casa. Todo cambió el día que mamá enfermó y tuve que ayudar a ordenar papeles viejos para pagar cuentas. Fue entonces cuando encontré una caja oxidada que nunca había visto, escondida arriba del armario, y dentro había sobres con mi nombre, fotos mías en el escenario tomadas desde muy lejos, tan lejos que apenas se distinguía mi cara, programas de actos escolares doblados, fechas marcadas con bolígrafo rojo. Todos los eventos a los que yo creía que él nunca fue, estaban ahí, guardados como tesoros secretos, y al fondo encontré un carnet de visitante de la construcción frente a mi escuela, turnos nocturnos, doble jornada, y entendí que trabajaba al lado, pero desde el otro lado de la calle, mirando desde lejos porque no podía pedir permiso para cruzar, porque si faltaba un día nos quedábamos sin comida, y sus manos rotas no eran indiferencia, eran sacrificio. Ese día lo vi diferente, sentado en la mesa con la espalda doblada por años que yo no quise ver, y por primera vez noté que siempre me preguntaba cómo me había ido, aunque yo respondiera con monosílabos, que siempre guardaba silencio cuando yo hablaba de otros padres, que sonreía bajito cuando creía que no lo veía, y entendí que su forma de amar no era con aplausos ruidosos sino con jornadas silenciosas, que no estuvo en la primera fila porque estaba sosteniendo el techo que me protegía, y corrí a abrazarlo con la caja en la mano, llorando como ese niño que nunca dejó de esperarlo, y él, sin entender nada, solo me abrazó fuerte, como si hubiera estado guardando ese abrazo 20 años. A veces creemos que la ausencia es falta de amor, hasta que descubrimos que alguien estaba amándonos en silencio, desde el lugar donde más dolía estar. Si esta historia te tocó el corazón, compártela con alguien que aún no entiende el amor callado de sus padres. Corazón rojo. Hani samahra aon tum kiachata hou, extra long, deep emotional, slow burn storytelling type script hodil todo de corazón roto. Chalo isco cinematic novel Salma continue carte ein. Yesem story co extended continuation aita que tum full long script van a saco. Esa noche no pude dormir. La caja estaba abierta sobre mi cama y cada papel era como un golpe suave al pecho. Fotos movidas, borrosas. Algunas cortadas por la mitad como si las hubiera tomado con prisa. Pero en todas estaba yo, en el escenario, y siempre desde lejos, desde la reja, desde la sombra. Como alguien que quería estar pero no tenía permiso de existir ahí,
y me di cuenta de algo que me rompió por dentro. Papá sí estuvo, solo que nunca. Donde yo miraba, mientras yo buscaba la primera fila, él estaba detrás del muro, mientras yo esperaba aplausos, él ofrecía silencio, y lloré bajito para que nadie escuchara, porque 20 años de enojo empezaban a sentirse como una injusticia que yo mismo había construido. Recordé una tarde específica. Yo tenía 9 años, había una obra escolar y yo hacía de árbol, no tenía líneas, no tenía importancia, pero aún así miré la puerta como siempre, esperando que por una vez apareciera. Y no apareció, o eso creí, porque ahora entre los papeles encontré el programa de esa obra, doblado exactamente en la parte donde decía decorado, bosque, y atrás había una mancha oscura, como de grasa o tierra, la misma tierra que siempre traía en las manos cuando llegaba del trabajo, y entendí que ese día también estuvo, viendo a su hijo hacer de árbol, y sintiéndose orgulloso de un papel que nadie más recordaría. Crecí creyendo que él eligió no ir, pero la verdad era más dura, él eligió que yo comiera, eligió pagar la luz, eligió que yo tuviera uniforme limpio, eligió mi futuro, en lugar de un aplauso de 10 segundos. Y nadie nos enseña de niños que el amor no siempre se ve bonito, a veces el amor llega con ojeras, con manos partidas, con espalda doblada, y nosotros, inocentes, lo confundimos con desinterés. Y esa confusión puede durar años, puede levantar muros, puede enfriar abrazos que debieron existir antes. A la mañana siguiente lo observé desayunar, en silencio como siempre, soplando el café demasiado caliente, con movimientos lentos, y noté algo que nunca vi, sus manos temblaban levemente, no de edad, sino de cansancio acumulado, de años sosteniendo más de lo que un cuerpo aguanta, y me pregunté cuántas veces quiso ir corriendo a un acto mío y no pudo. ¿Cuántas veces miró el reloj sabiendo que si se iba perdía el día? ¿Cuántas veces tragó culpa para que yo no tragara hambre? Decidí preguntarle algo que nunca antes me atreví. ¿Alguna vez quisiste venir a la escuela? Él Levan. La mirada, sorprendido, como si la pregunta viniera de otro tiempo, respiró hondo, y sonrió con esa sonrisa pequeña que siempre usaba cuando algo dolía. Siempre. Solo esa palabra. Siempre. Y en ese siempre cabían 20 años de silencios, de miradas desde lejos, de fotos mal tomadas, de amor que nunca pidió reconocimiento. Me contó que su jefe no le daba permisos, que una vez pidió salir una hora antes y le descontaron medio día, que después de eso dejó de intentar, pero que cada vez que podía tomaba su descanso justo cuando eran mis presentaciones, se quedaba del otro lado de la calle, apoyado en la pared, escuchando los aplausos y tratando de adivinar cuál era para mí, porque desde ahí no podía oír mi nombre, pero decía que igual sentía que eran míos. Yo había pasado años diciendo mi papá nunca estuvo, sin saber que él estuvo más que nadie, solo que desde el lugar donde nadie mira, y esa verdad pesa, pesa porque no puedes regresar el tiempo, no puedes devolver abrazos no dados, no puedes borrar palabras duras que dijiste sin entender. Y me di cuenta de que crecer también es aceptar que a veces estuvimos equivocados. Esa tarde saqué todas mis medallas viejas, las puse sobre la mesa frente a él, y le conté una por una, como si fuera la primera vez, y él escuchaba como un niño, con ojos brillantes, como si por fin pudiera sentarse en primera fila, y en cada historia decía yo me acuerdo de ese día, y mencionaba detalles que solo alguien que estuvo podría saber, el color de mi camisa, que tropecé bajando del escenario, que el micrófono no funcionaba, y cada recuerdo suyo era una prueba de amor escondido.
Entendí que su ausencia visible fue presencia invisible, que su silencio fue protección, que su distancia fue sacrificio, y que el amor de un padre muchas veces no suena, pero sostiene el mundo. Hay padres que no salen en las fotos, que no gritan en las gradas, que no aparecen en los videos, pero son los que pagan el precio más alto para que sus hijos puedan brillar. A veces entendemos tarde, pero mientras aún estén, todavía hay tiempo de decir gracias por amarme aunque yo no lo vi. Si esta historia te hizo pensar en tu papá, compártela, porque alguien necesita entender hoy lo que tú acabas de descubrir. Corazón rojo.